Laizadi ipang pangna haite harakpaduda punsibado hena nungsiba phawali. Machindo nokfetawi. Adudi nangna thongningba ma thongalaw. Laizadi ikaibada lori mamaido bangbang sagali. Sir, ironbadi haini kay irondoino ngasayna hairadi aina pura siyabani. Nangse injang aday thongba hitabro. Kay hina phasana haite. Ekoi mana yumda chak sungtong thongandabagi khara haiba wale. Ado handakti numidang khuning thongi. Imado thabak khara chinbagi. Ado chak thongba hidraso lai kon phingba lai khurumbadi phazana hizanu. Ekoi magidi injang hawdraso lai phazana khurumladi yar. Lai zado heni kai khre. Tamsinge. Ado sir. Hairo. Asengmagi chak thongdoiro. Hagidawunida nongo phazana thonglasi. Sir chak chadridudi kamaina tawdoiba. Hagidawuni ai chak charaga lakpani. Laizada machin paithoi. Ai chalage. Unsibado phamlibado fukhogali. Thinbirage law pungani tadori. Yani ai sum jakhrage. Nathanda chatpado yar mi phattaba mayam raksida. Is keshu tawrai. Ekhoini jangkibada tachongna lana khankini. Sir, ai chalage. Sir, ekhoini room sida kuina leredi mina wakhala makhalani. Nangna pangkida kiri keshu kini ngai oideda. Khaningbo khansanu. Sir, machindo paithoi punsibaso mang thakre. Matam ngalingai sida leisembagi kaduso amta yenge. Law. Punsibado gam chatkre. Laiza so pai leite. Nupadagi matungda inare. Asumnani do thokminare punsiba sugari do thodore laiza sumaningda kanaba thongdo hangdoi sida karo punsiba do mamai lei thoktuna hairakpani laiza di kakhatkre sir ai sida dum tongi ta chawna lana lawdanaba wari saba nungaide sida aigi nakta phamugai dorage yani sumsase mina urasu lana khandanaba highway am iloidori Laizada nokmi punsibabu yengze. Nupado saurab gari thoduna chakre. Ani do chatkibado irikto chingnana yengtuna lehomi. Machindaso tablop soli. Punsibasibu asi angangse kuiraba zalo. Mamanabagi machanupini di haikibani. Aina wakhal hena khanjinbagira. Ai kada changlaga kolamta toksingi. Asomda gari thongna nupado Magi isaido thari. Laizasu nomi isaido tari. Ngamuja. Laizado punsibada yengbadi ngamde. Mamaido non tharaga. Sir, ai keno mahange khalise kuirabani. Kaino hanglo. Sir na angamuja kaurisa kaigino. Aduburo nangse angamuja dongna tawbagi. KFC sagise. Kona jarsi sir. Kemte gya dewe mana. KFC saba phamina bado ikhoi lekai gi mi ukhradi ai nupa koi bani haina khini ai kai jaiba. Adudani ne nang seina angang mucha kaurisi. Nang sele sabi pharabani. Angang dauna adum lairadi kamaina tawdunu. Yumdana marolama mau thinaba giri taksalaiba. Ikhoi di angang oizani. Tanjaduda iriki phone lai. Punsibaso dum paikali. Hello. Ire kay lerege. Yumda halabo. Handri laiza thinba chali kwa kadelda. O ai ngairamgi nangi roomda lairamdaba. Kari hainingbono sumhairo. Laiza di machin haibe paithokhrabani. Nanglaga sanarasi. Hojik phone sanabado nungaiti. Haminaraga sanasi. Hoi. Laiza do khambalira khangdi wa ngang khidre. Makukto gari da ngatharaga tumina lekre. Laiza luhongbado ekhoi ma wi salakdoni. Aisu phajom setpatari. Aigi oinadi luhongbu chatpase noi tachogina hanmani. Laiza gi pakum kupiduda punsibado hapedi yengthore. Kedorge namaido adomdo onthoglaga lerade. Ishidawdi. Punsibado kyan khamba mami. Hakjang wai trouble Laiza.
ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯊꯧ ꯑꯥꯗꯁꯨ ꯃꯤ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯍꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯍꯜꯂꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤꯔꯣ ꯏꯔꯤꯛ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯁꯥꯎꯖꯗꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ ꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯨ ꯍꯩꯃꯥ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯔꯟꯕꯤꯔꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯔꯟꯕꯤꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯣꯏꯕ ꯀꯥꯔꯟꯁꯦ ꯄꯦꯜꯂꯦꯗꯀꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯆꯠꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯔꯟꯕꯤꯔꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯅꯩ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯤꯛꯊꯅꯍꯧꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯟꯅꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯇꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯁꯤꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯥꯏꯒꯗꯣꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯤꯆꯤ ꯈꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯥꯁꯤꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯈꯛ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯁꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯆꯪꯒꯦ 4 lakhsꯇꯤ ꯆꯪꯂꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯛꯅ ꯄꯥꯔꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯅꯦ ꯀꯩꯅꯦ 6 lakh ꯆꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯋꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯣ 4 lakhsꯀꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯍꯨꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯠꯂꯔꯣꯏ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯁꯦꯞ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯁꯦꯞ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ 50,000 ꯄꯤꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯅꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯏꯕꯣ ꯏꯁ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯋꯥꯀꯥ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯤ ꯄꯥꯡꯍꯜꯂꯨꯅꯦ ꯁꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯥꯡꯍꯜꯂꯨꯅꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯂꯩ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯣꯝꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅꯤꯅ ꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠꯀꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯣ ꯅꯪ ꯉꯝꯂꯣ ꯁꯕꯥꯁ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯉꯝꯊꯣꯛꯀꯦ ꯕꯣꯛꯁ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯥꯏꯇꯦꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯞꯄ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ ꯄꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯖꯦꯜꯗ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯪꯉꯨꯍꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯪꯂꯒꯦꯗ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯈꯤꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯅꯣꯏꯗꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯒꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯔꯟꯕꯤꯔꯗꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯒꯅꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯆꯦꯟꯕꯗꯁꯨ ꯄꯤꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥꯎ ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯔꯟꯕꯤꯔꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯂꯛꯅꯔꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯗꯦꯍꯦ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯃ ꯇꯥꯆꯧ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯧ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯦꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖꯁꯦ ꯆꯥꯗꯣ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ
yen nganusiꯡꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯥꯛꯄꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯨꯏꯂꯩ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯅꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯁꯤꯛꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯌꯧꯕꯒ ꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ 이릭도 멍ꯂꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ 이릭 ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ 이khang ꯈꯪꯉꯤ 이릭도 ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ 이릭ꯇꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯖꯩ ꯃꯥꯅꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯣꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯁꯥꯟꯇꯤꯁꯦ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ ꯇꯟꯅꯔꯤ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯁꯨ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯕꯤꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯨ ꯁꯛ ꯇꯥꯈꯠꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯕ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯄꯦꯁꯦꯟꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯟ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯇꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯒ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯅꯒꯗꯕ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯗꯦ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯂꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯛ ꯇꯥꯈꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯦꯟꯁꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯦꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯅꯦꯟꯁꯤꯁꯨ ꯏꯁꯧ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯉꯤꯗ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯄꯦꯁꯦꯟꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯐꯖꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯎꯠꯇꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯁꯜꯂꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯣꯀꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ 이릭도 ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯄꯦꯁꯦꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯨꯝ ꯇꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗꯣ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯅꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯀꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯃꯟꯕꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯀꯞꯉꯥꯡꯒ ꯇꯧꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯏ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅꯦ ꯃꯁꯥꯅꯦ ꯂꯤꯂꯥ ꯇꯝꯕꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯥꯒꯤꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯞꯁꯟꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯦꯠꯂꯨꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯨꯝꯊꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯥꯕꯒ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯥꯖꯇꯣ ꯃꯃꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯔꯤꯇꯨꯗꯣ ꯀ꯭ꯋꯥꯗ ꯐꯩꯔꯞ ꯎꯝꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯔꯥꯖ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯡꯗꯝꯗꯣ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯧꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤ ꯔꯤꯇꯨꯗꯣ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯇꯥꯜꯂꯛꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯔꯒꯦꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯔꯥꯖꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯃꯥꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯔ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ ꯏꯆꯥꯗ ꯌꯦꯠꯀꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯣꯏꯅꯕꯨ ꯅꯔꯁ ꯊꯨꯠ ꯂꯥꯎꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ
Rituna wakai hori, rasa kumlei. Ibai gise ai lambida yet ke yaungna yetpani. Laiza hariba nupise ai namdana launi. Moi digi paisa khara laungna bagidama isa da hanthani yengbani. Ritu si yausal ai. Isa sidi kashu khalun. Nupi macha do laiba kaiba makhaine haizarugani. Yadre dana pharaga se laloire. Ai gi thika gi bil phangbaga nupi do chelani baba. Chelu isa sidi napa leiri sidi ngamna bu thengnagani. Era ekhoi bu sidaba yabra do. Mama mapana thaudonglabanina rasti muktana lekhre. Laiza gi leifam kana thigali. Asumna matamna kanabu sungairamdabana ngasidi leisembaga lingjelga luhongba numitni. Punsiba hoigi imung apumbasu luhongba lai. Bor jatra tawba horami. Punsibado laizabu koiti thi. Nandoga lembiga sasangli. Ranbiruna kauksinduna Mangolda chair tharituda phamali. Lembido Mangolda jatra tawduna phamliba leisembada miding thamnubani. Laibaki chandando malem lesa namlambaduda machinda paithoi murum soli. Kari da bu pamlibano moigi lesa nambasi. Apa nungai tangkhalakpada chandal thilaga inanglangna jatkadabaduna amuba yak thilaga jatra tawisi kari aphaboira kadorino. Lembigi midingduda nandodi khangkrabani. Murum somba makoldo tabada makokto haifet nonthai. Aduga lembigi nakong mayada changsili. Karino ngarang nganglidubo. Asigumba luhongbasi aidi matungda chasaru. Ngahak leiraga chatlasi. Ai moigi laisa nambasi yengba yam hainadi. Ai nangi adugumbado tawrakano. Migisu thajaba mga loinana ninglibani. Hoine tha thilasu angoboina thiladi phaidana. Asidi migi lukrabina thinariba chandani haiba. Hai nungai khidrida mamana. Kaidobogi laino sumai tawdu erdi. Migi luhongbu sakano. Nandona saruk nganglakpaduda lembidu tumina laikre. Asomda laizasu chaisendo pairaga hatu chenthori. Thongjenduda anidu hek thingnei. Sir. Punsibado laizagi khudangdo pairaga leisembagi kada chingsili. Punsibado ngasidi onthokna phajakre. Nan makhaidagi ngasina top-toppa magul amani. Ngawrok ngawba phaijom pomyatuga masanana lingjum haigatuna nupa manba sabandugi leiteng oiriba lengyan fiduna hena phajali. Hena magul habliba natonda chandal matek amaso ningthina thilni. Laizadi koi chenlubaki mamaidusu ingangangsili aduga mamit anidusu mapira chelaga lerami. Sir, chandando kanana thimbibano. Ekhui mana. Yam phajai. Nang kapubro. Isumanido sukjelaga muna yengi. Laiza sumakhut namaduna mamituda haifet nanthoi. Kapteda. Oidam ngangano nang kapure. Napido khajaida sunabli siri. Hana pukning nungsi leirambado punsibana haizalakpaduda hena nungsikre. Mapido oro tani. Atada khamlaite. Mamit anidudagi ngaktangduda chentharakpa. Haima kidorge laiza. Jaisendo punsibada piri. Punsiba sulawi. Makhut aniduna mamaiduda khumjilaga kapngang tawri. Don tilakpase kaigino khangde. Ingam nungsi. Kapta kapningi. Pise lepkanu yadri. Nana malaktorasibo kayi kapino. Angaw bisidi. Kapkanu se. Adudani. Aina nangse angang mucha kaurise. Jaise lobu chatkiba angang dubu kadayda chakragi. Mapandagi bor senaba nupadun hairakpani. Punsibado laizada unsilay. Kapado laiza. Nang adumayna kapsiladi lesimase nungairoi. Ay thoge. Jaisense ngainari. Punsibasu thokre laiza sumapido taithoglaga mapanda thorai. Mayam photo kapnaduna lerami. Laiza thorakpadu ubada thabana. Naubiya kadai chatlurino nangbo nabunga photo amada kapmina hurodana. Leisembasu yengthorai. Laizadi mamit mamai pumpum pomlaga leirambatuda
ꯈꯪꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯂꯛꯏ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯂꯤꯡꯖꯨꯝꯗ ꯀꯣꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯞꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯕꯅꯤ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯨ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯂꯦꯀꯞ ꯇꯧꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ